Nee. Sinn d'Lou Philipps, Direktesch vun der Valerius Galerie a Co-Founder vu Young Luxembourgish Artists. On the long run einfach de Business ze growen, also dass mer year by year méi grouss ginn. An on the short run ass einfach elo déi nächst Editioun vu Young Luxembourgish Artists, déi mer amgaang sinn ze plangen, déi dann am Oktober, November wäert sinn. Et ass mega dynamesch, all Dag ass anescht. Dat heescht, ech weess net, wann ech moies op d'Aarbecht ginn, ech weess scho wat ech ze man hunn, mee et ka komplett anescht enden, wéi ech mer dat erwaart hunn. Dass just e ganz klengen Deel vun der Populatioun u Konscht interesséiert sinn. An ech giff mer wënschen, et wäre méi Leit drun interesséiert, dass méi Leit sech giffen trauen, an eng Galerie eranzegoen, einfach Ausstellungen ze kucken an déi Kënschtler domat ze ënnerstëtzen.